Per me è stata un'occasione importante per scoprire un gioiello, anzi dirò così, un piccolo grande gioiello. Venite a Isola, non vi pentirete. Benvenuti! Uličice, trgi, morje, palače, skratka bogata zgodovina v majhnem mestu. Res se splača to poskusiti, ker finale je precej presenetljiv. Ful je bilo dobro, jaz sem ful uživala. Krasna izkušnja, krasno doživetje. Odgovor presenetljiv, priporočam, super, zabavno, napeto, poučno, odlično. Lepa, sproščena izkušnja z dobro družbo, ampak na koncu smo bili vsi zelo presenečeni. Ful je bilo dobro, priporočam vsem, ki pridete v Izolo.